todavía me preguntas por qué sale con pelusa tu ropa. Imagínate lavar tu ropa en esta lavadora. Pues bien, así está una lavadora que no se le ha hecho mantenimiento preventivo nunca. Y esto es poco, me ha tocado peores cosas. Hay que limpiar toda tu lavadora mínimo una vez cada 2 años. Vean lo que se encuentra uno en la lavadora. Asómate para acá, monchis. Vean nada más esto. Ya tiene ahí años, fácil, ya tiene años. No puedo describir el olor porque... Bueno, seguimos revisando qué más nos encontramos en la lavadora. En este caso, pues, lo más feo era que estaba súper sucia. Este palillo, que ya no sirve, por cierto. Esta parte donde va el Suavitel. Todo esto se limpia en el mantenimiento. Y no olviden aquí comentarme cualquier duda sobre su lavadora. Yo soy Enrique el Técnico. Hasta la próxima.